강아지가 제 옷을 숨겨서 찾는데 1시간이 걸렸어요. Mi perro escondió mi ropa y me tomó una hora encontrarla. 고양이가 갑자기 상자 안에 들어가더니 움직이지 않았죠. El gato de repente entró en la caja y no se movió. 햄스터가 볼을 가득 채워서 너무 귀여웠어요. Fue tan lindo ver cómo el hámster se llenaba las mejillas. 토끼가 화장실 대신 제 침대에서 용변을 봤어요. El conejo hizo sus necesidades en mi cama en lugar de en el baño. 새가 거울 속 자신의 모습을 보고 싸웠답니다. El pájaro luchó al ver su reflejo en el espejo. 물고기가 먹이를 너무 빨리 먹어서 배가 빵빵해졌어요. El pez comió la comida demasiado rápido y se llenó el estómago. 거북이가 갑자기 엄청 빠르게 움직여서 깜짝 놀랐죠. Me sorprendí mucho porque la tortuga de repente se movió muy rápido. 뱀이 제 목에 감겨서 심장마비될 뻔했어요. Casi me da un ataque al corazón cuando una serpiente se enroscó alrededor de mi cuello. 고슴도치가 발을 동동 구르면서 애교를 부렸어요. El erizo movió los pies y actuó lindo. 다람쥐가 제 손에 있는 견과류를 훔쳐갔답니다. Una ardilla me robó las nueces de la mano. 앵무새가 갑자기 제 이름을 외치기 시작했어요. El loro de repente empezó a gritar mi nombre. 패럿이 제 신발 안에 숨어서 잠들었어요. El hurón se escondió en mi zapato y se durmió. 미어캣이 갑자기 두 발로 서서 춤을 추기 시작했죠. La suricata de repente se puso sobre dos patas y empezó a bailar. 친칠라가 제 머리카락을 갉아먹으려고 했어요. La chinchilla intentó roer mi cabello. 이구아나가 제 선글라스를 쓰고 있는 걸 발견했어요. Encontré a la iguana usando mis gafas de sol. 만약 어떤 동물을 애완동물로 키울 수 있다면 용을 선택할 것 같아요. Si pudiera tener un animal como mascota, elegiría un dragón. 하늘을 함께 날아다니는 상상을 하면 너무 설레요. Me emociona mucho imaginar volar juntas por el cielo. 애완동물로 키울 수 있다면 바다거북과 함께 해보고 싶어요. Si pudiera tener una mascota, me gustaría vivir con una tortuga marina. 느긋하게 헤엄치는 모습이 평온함을 줄 것 같아요. Me da la sensación de paz verla nadar tranquilamente. 만약 현실적인 제약 없이 동물을 고를 수 있다면 키린을 키우고 싶어요. Si pudiera elegir un animal sin restricciones realistas, me gustaría tener una jirafa. 높은 곳에서 세상을 내려다보는 기분이 어떨지 궁금해요. Me pregunto cómo se siente ver el mundo desde un lugar alto. 애완동물로 판다를 선택한다면 귀여운 외모와 느릿느릿한 움직임에 매일 힐링될 것 같아요. Si eligiera un panda como mascota, creo que me curaría todos los días con su linda apariencia y sus movimientos lentos. 만약 동물을 키울 수 있다면 북극여우와 함께 추운 겨울을 보내고 싶어요. Si pudiera tener una mascota, me gustaría pasar el frío invierno con un zorro ártico. 보송보송한 털이 너무 사랑스러울 것 같아요. Creo que su pelaje esponjoso es muy adorable. 애완동물로 코끼리를 키운다면 거대한 몸집만큼이나 따뜻한 마음을 느낄 수 있을 것 같아요. Si tuviera un elefante como mascota,
creo que sentiría un corazón tan cálido como su enorme tamaño. 만약 어떤 동물이든 키울 수 있다면 펭귄과 함께 남극을 탐험하는 상상을 해봅니다. Si pudiera tener cualquier animal, imaginaría explorar la Antártida con un pingüino. 애완동물로 늑대를 선택한다면 신비로운 눈빛과 강인한 모습에 매료될 것 같아요. Si eligieras un lobo como mascota, creo que te sentirías cautivada por su mirada misteriosa y su apariencia fuerte. 만약 동물을 키울 수 있다면 홍학을 키우고 싶어요. Si pudiera tener una mascota, me gustaría tener un flamenco. 분홍빛 깃털이 너무 예쁠 것 같아요. Creo que las plumas rosadas son muy bonitas. 애완동물로 아기 고래를 키운다면 바다속 세상을 함께 경험할 수 있을 것 같아요. Si criaras una ballena bebé como mascota, creo que podríamos experimentar juntos el mundo submarino. 만약 어떤 동물이든 키울 수 있다면 쿼카와 함께 웃는 얼굴로 매일을 보낼 것 같아요. Si pudiera tener cualquier animal, creo que pasaría todos los días sonriendo con una cuoca. 애완동물로 앵무새를 선택한다면 재밌는 이야기를 함께 나누고 싶어요. Si eliges un loro como mascota, me gustaría compartir historias divertidas contigo. 만약 동물을 키울 수 있다면 사슴과 함께 숲속을 거닐고 싶어요. Si pudiera tener una mascota, me gustaría pasear por el bosque con un ciervo. 자연 속에서 평화로운 시간을 보낼 수 있을 것 같아요. Creo que puedo pasar un tiempo pacífico en la naturaleza. 애완동물로 침팬지와 함께 생활한다면 똑똑하고 장난기 넘치는 모습에 즐거움을 느낄 수 있을 것 같아요. Si vivieras con un chimpancé como mascota, creo que disfrutarías de su inteligencia y naturaleza juguetona. 만약 어떤 동물이든 키울 수 있다면 하마와 함께 시원한 물놀이를 즐기고 싶어요. Si pudiera tener cualquier animal, me gustaría disfrutar de un refrescante chapuzón con un hipopótamo. 고양이는 레이저 포인터로 놀아주는 게 정말 좋아해요. A los gatos les encanta jugar con el puntero láser. 강아지에게 숨겨진 간식을 찾게 하는 놀이는 어때요? ¿Qué te parece un juego para que el perro encuentre golosinas escondidas? 새장 안의 새에게 새로운 장난감을 넣어주면 신나하겠죠? Si le pusiera un juguete nuevo al pájaro en la jaula, ¿estaría feliz? 햄스터는 굴릴 수 있는 바퀴가 꼭 필요해요. Los hámsteres necesitan absolutamente una rueda que puedan correr. 토끼에게 종이 상자를 주면 혼자서도 잘 놀아요. Si le das una caja de papel a un conejo, juega bien solo. 물고기에게 수초를 심어주면 훨씬 활발해지는 것 같아요. Creo que los peces se vuelven mucho más activos si les plantamos plantas acuáticas. 이구아나에게 따뜻한 돌을 놓아주면 좋아할 거예요. A la iguana le gustará si le pones una piedra caliente. 고슴도치에게 작은 터널을 만들어주면 탐험하는 걸 즐길 거예요. Si le haces un túnel pequeño al erizo, disfrutará explorando. 패럿에게 양말이나 작은 공을 던져주면 재밌어 할 거예요. Le divertirá mucho si le lanzas calcetines o pelotas pequeñas al hurón. 거북이에게 넓은 공간과 숨을 곳을 마련해주는 게 중요해요. Es importante proporcionarles a las tortugas un espacio amplio y un lugar donde esconderse. 뱀에게 튼튼한 가지를 넣어주면 오르내리면서 운동할 수 있어요. Si le pones una rama fuerte a la serpiente,
Puede hacer ejercicio mientras sube y baja. 도마뱀에게 먹이를 숨겨놓고 찾게 하는 놀이는 어때요? ¿Qué te parece un juego en el que escondes comida para la lagartija y la dejas encontrarla? 친칠라에게 먼지 목욕을 시켜주면 스트레스 해소에 도움이 될 거예요. Darle un baño de polvo al chinchilla ayudará a aliviar el estrés. 미어캣에게 다양한 장난감을 번갈아 가며주면 지루해하지 않겠죠? ¿No se aburrirá si le doy al suricato varios juguetes alternándolos? 앵무새에게 말을 걸어주거나 노래를 불러주면 좋아할 거예요. Le gustará que le hables al loro o le cantes una canción. 입양하는 게 브리더에게 사는 것보다 훨씬 의미 있는 일이라고 생각해요. Creo que adoptar es mucho más significativo que comprarle a un criador. 동물보호소에 있는 아이들에게 새로운 가족을 주는 건 정말 멋진 일이죠. Darles una nueva familia a los niños que están en el refugio de animales es realmente maravilloso, ¿verdad? 브리더에게서 사는 것보다 입양하는 편이 경제적으로도 부담이 덜한 경우가 많아요. A menudo es más económico adoptar que comprarle a un criador. 길거리에서 버려진 동물들을 보면 입양의 중요성을 느껴요. Cuando veo animales abandonados en la calle, siento la importancia de la adopción. 입양하면 브리더가 아닌 보호소 운영에 도움이 되잖아요. Al adoptar, ayudas a operar el refugio en lugar de a los criadores. 어떤 동물을 데려올지 고민이라면 입양부터 고려해보는 건 어때요? Si estás pensando qué animal traer a casa, ¿por qué no consideras la adopción? 브리더의 동물들은 종종 유전 질환을 가지고 있을 수도 있다는 이야기를 들었어요. Escuché que los animales de los criadores a menudo pueden tener enfermedades genéticas. 입양된 동물들은 이미 많은 것을 겪었기 때문에 더 깊은 유대감을 느낄 수 있을 것 같아요. Creo que los animales adoptados pueden sentir un vínculo más profundo porque ya han pasado por mucho. 동물 복지에 관심이 있다면 입양을 적극적으로 추천해요. Si te interesa el bienestar animal, recomiendo encarecidamente la adopción. 브리더에게서 사는 것은 상업적인 목적이 강한 것 같아서 조금 꺼려져요. Comprarles a los criadores parece tener un fuerte propósito comercial, así que me da un poco de reparo. 입양은 새로운 생명을 구하는 행위라고 생각해요. Creo que la adopción es un acto de salvar una vida. 보호소 동물들은 다양한 연령대와 품종이 있어서 선택의 폭이 넓어요. Los animales del refugio tienen una amplia variedad de edades y razas. 브리더에게 돈을 지불하는 것보다 입양 기부금으로 더 많은 동물을 도울 수 있어요. Puedo ayudar a más animales con una donación de adopción que pagándole al criador. 입양을 통해 가족이 된 동물들은 정말 감사하는 마음으로 보답할 거예요. Los animales que se convierten en familia a través de la adopción te lo agradecerán con mucho cariño. 브리더의 시스템보다는 입양을 통해 동물들에게 더 나은 삶을 선물할 수 있다고 믿어요. Creo que podemos ofrecerles una vida mejor a los animales a través de la adopción, en lugar del sistema de criadores. 고양이 키우는 게 제일 힘든 점은 밤에 잠을 제대로 못 자는 것 같아요. Creo que lo más difícil de tener un gato es no poder dormir bien por la noche. 강아지 훈련시키는 게 생각보다 훨씬 어렵다는 걸 알게 됐어요. Me di cuenta de que entrenar a un perro es mucho más difícil de lo que pensaba. 새를 키우면서 가장 큰 어려움은 예상치 못한 질병에 대비하는 거였어요.
Lo más difícil de criar pájaros era prepararse para enfermedades inesperadas. 햄스터는 케이지 청소가 정말 귀찮아요. 솔직히 말해서. Limpiar la jaula del hámster es realmente molesto, para ser honesta. 토끼에게 맞는 식단을 찾는 게 생각보다 복잡하네요. Encontrar la dieta adecuada para un conejo es más complicado de lo que pensaba. 물고기 어항 관리하는 게 꽤나 시간과 노력이 필요해요. Cuidar un acuario requiere bastante tiempo y esfuerzo. 이구아나는 온도 조절이 진짜 까다로워요. 신경 쓸 게 많아요. Las iguanas son muy quisquillosas con el control de la temperatura, hay mucho que cuidar. 페럿은 냄새 관리가 쉽지 않다는 걸 경험했어요. He experimentado que no es fácil controlar el olor de los hurones. 거북이는 움직임이 느려서 그런지 병원 데려가는 게 번거로워요. Como las tortugas son lentas, es molesto llevarlas al hospital. 치킨은 생각보다 공간을 많이 차지하네요. 넓은 곳이 필요해요. El pollo ocupa más espacio de lo que pensaba, necesito un lugar amplio. 다람쥐는 쳇바퀴 청소가 매일 해야 해요. 정말 힘들어요. Tengo que limpiar la rueda de hámster todos los días, es realmente difícil. 뱀은 먹이 주는 게 좀 무서워요. 용기가 필요해요. Me da un poco de miedo alimentar a la serpiente, necesito valor. 도마뱀은 탈피하는 과정을 지켜보는 게 걱정돼요. Me preocupa observar el proceso de muda de la lagartija. 미꾸라지는 물갈이가 너무 자주 해야 해서 힘들어요. Es agotador tener que cambiar el agua de los peces gobios tan a menudo. 개구리는 습도 조절이 중요해서 신경을 많이 써야 해요. Es importante cuidar mucho la humedad para las ranas. 시바견이 너무 귀여워서 좋아요. 특히 엉덩이가. Me gustan mucho los sivas, especialmente sus traseros. 푸들이 똑똑하고 털이 잘 빠지지 않아서 편리하죠. Los caniches son inteligentes y no sueltan mucho pelo, lo cual es conveniente. 말티즈는 작고 사랑스러워서 제 무릎 위에서 잠들기 최고예요. El maltés es pequeño y adorable, por lo que es perfecto para dormir en mis rodillas. 골든 리트리버는 온순하고 아이들과 잘 어울려서 좋아요. Los Golden Retrievers son dóciles y se llevan bien con los niños, lo cual es bueno. 비숑 프리제는 솜사탕처럼 부드러운 털이 매력적이에요. El bichón frisé es encantador por su pelaje suave como algodón de azúcar. 닥스훈트는 짧은 다리가 너무 깜찍하고 활발해서 재밌어요. Los Dachshunds son tan lindos y enérgicos con sus patas cortas que son divertidos. 포메라니아는 작지만 용감하고 털이 풍성해서 예뻐요. El Pomerania es pequeño pero valiente y tiene un pelaje abundante, por lo que es bonito. 치와와는 작은 몸집에 비해 개성이 강하고 충성스러워요. El Chihuahua es leal y tiene una fuerte personalidad a pesar de su pequeño tamaño. 보더콜리는 영리하고 활동량이 많아서 함께 운동하기 좋아요. El Border Collie es inteligente y activo, por lo que es bueno hacer ejercicio juntos. 레브라도 리트리버는 친근하고 사람을 잘 따르는 성격이 매력적이죠. El Labrador Retriever es encantador por su personalidad amigable y cariñosa con las personas. 요크셔 테리어는 작고 예쁘지만 씩씩한 면이 있어서 좋아요. Me gustan los Yorkshire Terriers porque son pequeños y bonitos,
pero también tienen un lado valiente. 프렌치 불독은 독특한 외모와 장난기 넘치는 성격이 매력적이에요. El bulldog francés es encantador por su apariencia única y personalidad juguetona. 슈나우저는 늠름하고 충성심이 강해서 믿음직스러워요. El Schnauzer es imponente y leal, por lo que es confiable. 코카 스파니엘은 활발하고 사람을 좋아해서 함께 놀기 좋아요. El Cocker Spaniel es enérgico y amigable, por lo que es bueno jugar con él. 진돗개는 용맹하고 충성심이 강해서 든든하게 느껴져요. El Hin Dogo es valiente y leal, por lo que me hace sentir segura. 강아지 훈련 시 보상 간식이 정말 효과가 좋았어요. Las golosinas de recompensa fueron realmente efectivas al entrenar al cachorro. 고양이에게는 클리커 훈련이 의외로 잘 통했습니다. El entrenamiento con clique funcionó sorprendentemente bien con el gato. 애완동물 훈련 경험은 생각보다 훨씬 재미있었죠. ¿La experiencia de entrenar mascotas fue mucho más divertida de lo que pensabas? 혹시 반려동물 행동 교정을 위해 전문가의 도움을 받아본 적 있으세요? ¿Ha buscado alguna vez la ayuda de un experto para corregir el comportamiento de sus mascotas? 훈련할 때 일관성을 유지하는 게 가장 중요하다고 생각합니다. Creo que mantener la consistencia es lo más importante cuando se entrena. 우리 집 강아지는 칭찬 스티커에 아주 잘 반응하더라고요. Mi perro responde muy bien a las pegatinas de elogio. 반려동물과의 신뢰 형성이 훈련의 기본이라고 들었어요. Escuché que construir confianza con tu mascota es fundamental para el entrenamiento. 어떤 종류의 훈련 방법을 선호하시는지 궁금합니다. Me gustaría saber qué tipo de método de entrenamiento prefiere. 애완동물 훈련은 인내심이 필요한 작업인 것 같아요. Creo que entrenar mascotas es un trabajo que requiere paciencia. 혹시 반려동물의 문제 행동을 해결해 본 경험이 있으신가요? ¿Ha tenido alguna experiencia resolviendo problemas de comportamiento en sus mascotas? 훈련 과정에서 가장 어려웠던 점은 무엇이었나요? ¿Cuál fue la parte más difícil del proceso de entrenamiento? 반려동물 훈련 관련해서 추천하는 책이나 자료가 있나요? ¿Tienes alguna recomendación de libros o materiales relacionados con el entrenamiento de mascotas? 애완동물 훈련은 단순히 명령을 가르치는 것 이상이라고 생각해요. Creo que el adiestramiento de mascotas es más que simplemente enseñar órdenes. 반려동물과 함께하는 훈련 시간은 특별한 경험이었어요. El tiempo de entrenamiento con mi mascota fue una experiencia especial. 혹시 반려동물의 숨겨진 재능을 발견해 본 적 있으신가요? ¿Alguna vez has descubierto un talento oculto de tu mascota? 새로운 반려동물을 맞이할 때 꼭 필요한 물품들이 궁금해요. Me pregunto qué artículos son esenciales cuando doy la bienvenida a una nueva mascota. 반려동물 용품점에서 무엇을 사야 할지 조언해 주시겠어요? ¿Podrías aconsejarme qué comprar en la tienda de mascotas? 강아지나 고양이에게 필요한 기본적인 물건 목록을 알려주세요. Dime una lista de artículos básicos necesarios para perros o gatos. 처음 키우는 반려동물을 위해 준비해야 할 필수품은 무엇인가요? ¿Qué artículos esenciales debo preparar para mi primera mascota?
반려동물과 함께 행복하게 지내기 위한 준비물에 대해 이야기해 볼까요? Hablemos sobre los preparativos necesarios para vivir felizmente con tu mascota. 새로운 가족을 맞이하는 설렘. 필요한 물품들을 꼼꼼히 준비해야겠죠? La emoción de dar la bienvenida a una nueva familia. Deberíamos prepararlo todo cuidadosamente, ¿verdad? 반려동물에게 꼭 필요한 것들, 무엇부터 시작해야 할까요? ¿Qué cosas son esenciales para una mascota y por dónde debo empezar? 초보 보호자를 위한 반려동물 필수 용품 가이드가 필요해요. Necesito una guía de artículos esenciales para mascotas para dueños principiantes. 반려동물을 처음 데려올 때 꼭 챙겨야 할 물건들이 있을까요? ¿Hay cosas esenciales que debo preparar cuando traigo una mascota a casa por primera vez? 반려동물과 함께하는 삶을 위해 어떤 준비를 해야 할까요? ¿Qué preparativos debo hacer para vivir con una mascota? 새로운 반려동물을 위한 쇼핑 리스트를 만들어 볼까요? Hagamos una lista de compras para tu nueva mascota. 반려동물 용품 선택에 어려움을 겪고 있는데 도움을 받을 수 있을까요? Estoy teniendo dificultades para elegir suministros para mascotas. ¿Podría recibir ayuda? 반려동물에게 필요한 물품들을 예산에 맞춰 준비하는 방법이 있을까요? ¿Hay alguna manera de preparar los artículos necesarios para mascotas dentro del presupuesto? 반려동물과 함께 편안하게 지내기 위한 필수 아이템들을 추천해 주세요. Recomiéndame artículos esenciales para vivir cómodamente con tu mascota. 새로운 반려동물을 맞이하기 전에 꼭 알아야 할 준비물 정보가 필요해요. Necesito información sobre los preparativos esenciales que debo conocer antes de recibir una nueva mascota. 강아지들은 주인의 슬픔을 감지하는 것 같아요. Creo que los perros pueden sentir la tristeza de sus dueños. 고양이는 사람의 기분에 따라 반응하는 걸 보면 신기해요. Es sorprendente ver cómo los gatos reaccionan según el estado de ánimo de las personas. 동물들은 분명히 인간의 감정을 느낄 수 있다고 생각합니다. Creo que los animales definitivamente pueden sentir emociones humanas. 애완동물이 사람의 목소리 톤으로 감정을 파악하는 걸까요? ¿Pueden las mascotas percibir emociones a través del tono de voz humano? 혹시 반려동물이 당신의 기분을 알아차린 적이 있나요? ¿Alguna vez has notado que tu mascota percibe tus sentimientos? 동물들은 인간과 교감하는 특별한 능력이 있는 것 같아요. Creo que los animales tienen una habilidad especial para conectar con los humanos. 반려동물이 위로해주는 걸 보면 정말 놀라워요. Es increíble ver cómo las mascotas consuelan a la gente. 애완동물은 사람의 표정을 읽을 수 있을까요? ¿Pueden los animales domésticos leer las expresiones faciales de las personas? 동물들은 감정적인 교류를 통해 사람과 유대감을 형성하는 것 같아요. Creo que los animales forman vínculos con las personas a través del intercambio emocional. 반려동물은 주인의 불안감을 감지하고 다가오는 걸까요? ¿Detectan las mascotas la ansiedad de sus dueños y se acercan? 고양이는 사람의 스트레스를 알아차리는 것 같기도 해요. Parece que los gatos pueden notar el estrés de las personas. 강아지들은 주인의 행복을 함께 느끼는 것 같아요. Creo que los perros sienten la felicidad de sus dueños.
동물들의 눈빛에는 분명히 감정이 담겨 있는 것 같아요. Creo que hay emociones definitivamente en las miradas de los animales. 애완동물이 사람의 슬픔에 공감하는 걸 보면 감동적이에요. Es conmovedor ver cómo las mascotas empatizan con la tristeza de las personas. 반려동물은 사람의 기분에 맞춰 행동하는 것 같아요. Creo que las mascotas actúan de acuerdo con el estado de ánimo de la gente. 반려동물과 함께하는 매일이 소중한 추억으로 가득 차요. Cada día con mi mascota está lleno de recuerdos valiosos. 따뜻한 눈빛으로 바라보는 강아지 덕분에 힘든 일도 잊게 돼요. Gracias a la mirada cálida de mi perro, olvido incluso los días difíciles. 고양이의 골골송은 세상에서 가장 편안한 자장가 같아요. El ronroneo de un gato es como la canción de cuna más relajante del mundo. 작은 생명을 돌보는 과정에서 책임감과 사랑을 배우게 돼요. Aprendes responsabilidad y amor en el proceso de cuidar una vida pequeña. 반려동물은 외로움을 잊게 해주는 최고의 친구예요. Las mascotas son las mejores amigas para olvidar la soledad. 집에 돌아오면 항상 반겨주는 모습이 너무 행복해요. Me hace muy feliz la forma en que siempre me reciben cuando llego a casa. 반려동물과의 산책은 일상에서 벗어나 힐링하는 시간이에요. Pasear con tu mascota es un momento de relajación para escapar de la rutina diaria. 반려동물 덕분에 새로운 사람들과도 쉽게 친해질 수 있었어요. Gracias a mi mascota, pude hacerme amigo fácilmente de gente nueva. 사진으로 추억을 되돌아보면 마음이 따뜻해져요. Al recordar los recuerdos a través de fotos, mi corazón se calienta. 반려동물은 무조건적인 사랑을 주는 존재예요. Las mascotas son seres que dan amor incondicional. 힘든 일이 있을 때 곁에서 위로해주는 따뜻한 동반자랍니다. Soy una compañera cálida que te consuela cuando tienes momentos difíciles. 반려동물과 함께라면 매일이 즐거운 이벤트 같아요. Tener una mascota es como un evento divertido cada día. 반려동물의 작은 행동 하나하나가 큰 기쁨을 줘요. Cada pequeño gesto de mi mascota me da una gran alegría. 반려동물은 삶의 활력을 불어넣어주는 존재예요. Las mascotas son seres que dan vitalidad a la vida. 사랑스러운 반려동물 덕분에 매일 웃음이 끊이지 않아요. Gracias a mi adorable mascota, no dejo de reír todos los días. 내 간식 좀 더 줘. 진짜 맛있는데. Dame más de mi bocadillo, es realmente delicioso. 이불이 너무 따뜻해서 나가기 싫어. La manta es tan cálida que no quiero salir. 산책 갈 때마다 왜 그렇게 빨리 걷는 거야? ¿Por qué caminas tan rápido cada vez que salimos a pasear? 나랑 같이 TV 볼 사람 없나? ¿Hay alguien que quiera ver la televisión conmigo? 이 장난감은 좀 재미없어. 새로운 거 사줘. Este juguete es un poco aburrido. Cómprame uno nuevo. 왜 나 혼자 두고 나가? ¿Por qué me dejas sola? 배가 너무 고파서 꼬르륵거려. Tengo tanto hambre que me rugen las tripas. 여기 햇볕이 제일 좋아. 좀 더 앉아 있어도 돼? Aquí hay más sol.
¿Puedo sentarme un poco más? 나 쓰다듬어주면 기분이 좋아져. Me siento bien cuando me acaricias. 이 냄새는 뭐야? 완전 신기해. ¿Qué es este olor? Es realmente sorprendente. 나도 같이 여행 가고 싶어. Yo también quiero ir de viaje contigo. 왜 나만 두고 맛있는 거 먹어? ¿Por qué comes cosas deliciosas sin mí? 이 털은 왜 이렇게 많이 빠지는 거야? ¿Por qué se cae tanto este pelo? 나랑 놀아줘. 심심해 죽겠어. Juega conmigo, me aburro muchísimo. 이 집은 너무 따뜻하고 편안해. Esta casa es muy cálida y cómoda. 고양이를 위한 예쁜 이름 추천 좀 해주시겠어요? ¿Podrías recomendarme nombres bonitos para gatos? 강아지에게 어울리는 특별한 이름을 알고 싶어요. Quiero saber nombres especiales que le queden bien a un perro. 토끼에게 지어줄 만한 귀여운 이름이 궁금하네요. Me pregunto qué nombres lindos podría ponerle a un conejo. 혹시 햄스터에게 어울리는 재미있는 이름을 생각해 보셨나요? ¿Has pensado en nombres divertidos para tu hámster? 새에게 딱 맞는 예쁜 한국 이름이 있을까요? ¿Hay un bonito nombre coreano que le quede perfecto a un pájaro? 물고기에게 어울리는 독특한 이름을 추천해 주세요. Recomiéndame nombres únicos que le queden bien a un pez. 이름 짓는 게 어려운데 패럿에게 좋은 이름 아이디어가 있을까요? Ponerle un nombre es difícil. ¿Tienes buenas ideas de nombres para un hurón? 다람쥐에게 어울리는 깜찍한 이름을 알려주세요. Dime nombres lindos que le queden a una ardilla. 거북이에게 지어줄 만한 멋진 이름은 뭐가 있을까요? ¿Qué nombres geniales podría ponerle a la tortuga? 예쁜 이름을 찾고 있는데 기니피그에게 어울리는 이름이 궁금해요. Estoy buscando un nombre bonito. Me pregunto qué nombres serían adecuados para un cobayo. 강아지 이름을 짓는데 도움이 필요해요. 어떤 이름이 좋을까요? Necesito ayuda para ponerle un nombre a mi cachorro. ¿Qué nombres serían buenos? 토끼에게 어울리는 재미있고 독특한 이름을 추천해 주실 수 있나요? ¿Podrías recomendarme nombres divertidos y únicos que le queden bien a un conejo? 새에게 어울리는 한국적인 이름이 있으면 알려주세요. Dime nombres coreanos que le queden bien a un pájaro. 고양이에게 지어줄 만한 세련된 이름을 추천해 주세요. Recomiéndame nombres elegantes para un gato. 햄스터에게 어울리는 짧고 귀여운 이름이 있을까요? ¿Tienes algún nombre corto y lindo para un hámster? 반려동물 보험에 대해 어떻게 생각하세요? ¿Qué piensas sobre el seguro para mascotas? 솔직히 반려동물 보험은 고려해볼 가치가 있는 것 같아요. Sinceramente, creo que vale la pena considerar un seguro para mascotas. 생각보다 병원비가 많이 나오기 때문에 보험은 필수라고 보는 사람도 많더라고요. Como los gastos hospitalarios son más altos de lo que pensaba, mucha gente considera que el seguro es esencial. 혹시 반려동물 보험 가입 경험이 있으신가요? ¿Tiene experiencia en suscribirse a un seguro para mascotas? 보험료가 부담스럽다면
보장 범위를 잘 따져보는 게 중요할 것 같아요. Si la prima de seguro es una carga, creo que es importante considerar cuidadosamente la cobertura. 예방접종이나 정기검진은 보험으로 커버되는 경우가 많으니 꼼꼼히 확인해 보세요. Las vacunas o los chequeos regulares a menudo están cubiertos por el seguro, así que revísalo cuidadosamente. 만약 반려동물이 갑자기 아프거나 다치면 보험이 큰 도움이 될 수 있겠죠? Si tu mascota se enferma o resulta herida repentinamente, el seguro podría ser de gran ayuda, ¿verdad? 보험 회사마다 보장 내용이 다르니 여러 곳을 비교해 보는 게 좋을 것 같아요. Dependiendo de la compañía de seguros, la cobertura es diferente, así que creo que sería bueno comparar varias opciones. 어떤 종류의 보험이 가장 인기 있나요? ¿Qué tipo de seguro es el más popular? 보험금 청구 절차가 복잡하지 않은 곳을 선택하는 게 좋겠어요. Sería mejor elegir un lugar donde el proceso de reclamación del seguro no sea complicado. 반려동물 보험, 아직 잘 모르지만 관심은 있어요. Seguro para mascotas, todavía no lo conozco bien, pero me interesa. 혹시 추천하는 보험 상품이 있으신가요? ¿Tiene algún producto de seguro que recomiende? 보험 가입 시 기존 질병에 대한 보장 여부를 꼭 확인해야 해요. Al contratar un seguro, es importante verificar si cubre enfermedades preexistentes. 생각해보니 반려동물 보험은 미래를 위한 준비라고 생각할 수 있겠네요. Pensándolo bien, el seguro para mascotas se puede considerar una preparación para el futuro. 보험을 통해 예상치 못한 경제적 부담을 줄일 수 있다는 점이 좋다고 생각해요. Creo que es bueno poder reducir la carga económica inesperada a través del seguro. 동물 보호소에서 봉사활동 해본 적 있으세요? ¿Has hecho voluntariado en un refugio de animales? 길고양이들에게 밥을 주는 것 외에 다른 봉사활동은 생각해 본 적이 없어요. Nunca he considerado hacer otro tipo de voluntariado aparte de dar comida a los gatos callejeros. 동물 구조 단체에서 일하는 것은 정말 의미 있는 일이라고 생각해요. Creo que trabajar en una organización de rescate de animales es un trabajo muy significativo. 어쩌면 주말에 동물병원에서 봉사할 수도 있겠네요. Quizás pueda ser voluntaria en el hospital de animales el fin de semana. 강아지 산책을 시켜주는 봉사활동은 어떠세요? ¿Qué tal el voluntariado para pasear perros? 고양이 카페에서 봉사하면서 고양이들과 교감하는 것도 좋을 것 같아요. Creo que sería bueno interactuar con los gatos mientras hago voluntariado en un café de gatos. 동물 보호소의 현실을 직접 보고 싶어요. Quiero ver la realidad de los refugios de animales. 봉사활동 경험이 있다면 동물들과 더 깊은 유대감을 느낄 수 있을 것 같아요. Si tienes experiencia en trabajo voluntario, creo que podrías sentir un vínculo más profundo con los animales. 동물들을 위해 할 수 있는 일이 많다는 것을 알게 되었어요. Me di cuenta de que hay muchas cosas que puedo hacer por los animales. 봉사활동을 통해 동물들의 건강 상태를 확인하는 방법을 배울 수 있을까요? ¿Puedo aprender cómo verificar el estado de salud de los animales a través del trabajo voluntario? 동물 보호소에서 청소를 돕는 것도 좋은 방법일 것 같아요. Creo que ayudar a limpiar en un refugio de animales también sería una buena idea.
봉사활동을 하면서 동물들의 이야기를 들어보는 것은 어떨까요? ¿Qué tal escuchar las historias de los animales mientras haces voluntariado? 동물 구조 활동에 참여하고 싶은 마음이 간절해요. Tengo muchas ganas de participar en actividades de rescate animal. 봉사활동을 통해 얻는 경험은 돈으로 살 수 없다고 생각해요. Creo que la experiencia que se obtiene a través del voluntariado no se puede comprar con dinero. 동물 보호소에서 봉사활동을 하면 마음이 따뜻해지는 것 같아요. Siento que mi corazón se calienta cuando hago voluntariado en un refugio de animales. 강아지와 함께 공원에서 프리즈비 던지기 정말 신나잖아요. Es muy divertido lanzar un frisbee en el parque con un perro. 고양이랑 뒷마당에서 햇볕 쬐는 것도 좋은 시간 보내는 방법이죠. Pasar tiempo tomando el sol en el patio trasero con mi gato también es una buena manera de pasar un buen rato. 토끼 데리고 가까운 공원 산책하면 토끼도 좋아할 거예요. Si llevas al conejo a pasear por el parque cercano, seguro que también le gustará. 햄스터는 안전한 울타리 안에서 풀밭에 잠깐씩 놀게 해주는 것도 괜찮아요. Está bien dejar que el hámster juegue en el césped por un rato dentro de una valla segura. 새랑 함께 베란다에서 자연을 느껴보는 건 어때요? ¿Qué te parece sentir la naturaleza en el balcón con los pájaros? 물고기에게 예쁜 조약돌로 수족관을 꾸며주는 것도 즐거운 활동이에요. Decorar el acuario con bonitas piedras de colores para los peces también es una actividad divertida. 거북이랑 함께 느릿느릿 정원 거닐기, 평화롭지 않나요? Pasear lentamente por el jardín con una tortuga, ¿no es pacífico? 다람쥐에게 견과류를 조금씩 주는 것도 재미있을 거예요. Sería divertido darle nueces a la ardilla poco a poco. 이구아나와 함께 따뜻한 바위 위에서 일광욕하는 것도 좋겠네요. Sería bueno tomar el sol en una roca cálida con la iguana. 뱀에게 안전한 환경을 제공하고 풀밭에서 잠깐씩 탐험하게 해주는 것도 괜찮아요. Está bien proporcionar un ambiente seguro para la serpiente y dejarla explorar brevemente en el césped. 패럿이랑 함께 숨바꼭질 놀이하는 건 어때요? ¿Qué te parece si jugamos al escondite con el hurón? 친칠라와 함께 시원한 그늘에서 휴식을 취하는 것도 좋은 방법이죠. Descansar a la sombra con una chinchilla también es una buena idea. 도마뱀에게 작은 놀이터를 만들어주는 것도 즐거운 활동이에요. Crear un pequeño parque infantil para el lagarto también es una actividad divertida. 고슴도치와 함께 낙엽이 쌓인 곳에서 놀게 해주는 것도 괜찮아요. Está bien dejar que juegue con el erizo en un lugar cubierto de hojas caídas. 미꾸라지와 함께 얕은 물웅덩이에서 관찰하는 것도 특별한 경험이 될 거예요. Observar con lochas en un charco poco profundo también será una experiencia especial.